Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Aujourd'hui nous allons jouer un petit quiz pour la Saint-Valentin, Vältesdag. Touchez chaque boîte l'une après l'autre pour les ouvrir et faire apparaître l'élément à l'intérieur. Démarrer. Appuyez dessus pour ouvrir. Këscht Nummer eent, dat ass eng Wollek. Wollek Nummer eent, un nuage. Euh, quelles phrases ont un rapport avec la Saint-Valentin? Maach d'Spull. Vrai ou faux? D'Spull, c'est pour euh, laver les assiettes. Donc tout ça, c'est faux. Wollek Nummer zwee, Ech hunn e Kaddo fir dech, J'ai un cadeau pour toi. Ah, dat ass richteg. Wollek Nummer 3. Komm, mir ginn an de Restaurant. Viens, nous allons au restaurant. Dat ass richteg. Wollek Nummer 4. Bass du frou mat mir? Est-ce que tu m'aimes? Falsch, richteg. Dat ass dann richteg. Wollek Nummer 5. Géi sich mir eng Fläsch Béier, Va me chercher une bouteille de bière, dat ass natierlech falsch. Wollek Nummer 6, Stell d'Dreckskëscht eraus, Sors la poubelle, dat ass richteg. Äh, falsch, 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 jo. Wollek Nummer 7. Alors, ech hunn dech oder iech gär. Ça c'est ce qu'on dit si on aime quelqu'un. An dat ass dann richteg. Jo. An dann hu mer d'Wollek Nummer 8. Hei si Blumme fir dech. Oh, voici des fleurs pour toi. Dat ass natierlech richteg. An dann d'Wollek Nummer 9. Mäin Häerz gehéiert dir. Mon cœur t'appartient, dat ass och richteg. An da si mer scho bei der leschter Wollek, d'Wollek Nummer 10. Du bass eng domm Kou. Tu es une vache stupide. Bon, c'est une insulte, hein. Also falsch. Voilà, also ech hunn zwou Minutten an 32 Sekonne gebraucht. Da kann ech hei och nach, ah, ech sinn den éischten am Klassement. Okay, da kuckt ech mol d'Klassement. An da schreiwen ech mäin Numm dohinner. Sou. Ja. Ah, ech sinn den éischte vun, äh, vun, vun all de Kandidaten, well ech sinn den eenzege Kandidat bis elo. Ok, an dat äh, war et och schon nees. Ah, ech hunn nach eppes Klengs, wat ech iech wollt weisen. Äh, jo, denkt drun, Saz.lu, äre Schreifassistent, och elo mat Spellchecker kënnt der är Wierder verbessere loossen, braucht der just hei op ABC ze klicken. Dann natierlech exercice.lu mat den Übungen, déi verschidden Niveauen an d'Online-Grammaire grammaire.lu. Sou, dat war et awer elo. Bis hoffentlech geschwënn. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.